kitang-kita ang kalusugan ng mata. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Plemex for kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan. New Cobra Rice Energy Drink. Less sugar, less caffeine, kaya swabing energy. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Mga tugang, iskaramusa na sa DCGB! Iskaramusa na sa DCGB! Escaramuza, istorya sa kakanan, mano-mano sana. Marina, intra na sa Escaramuza. Hi! Pigpapasabot ako ni Kuya Junki. Sige sa nangayabet, tamangod do naman ngaya ako. Maray na pagka-udto po sa gabos na nakaantabay ngunya na pagkaaldaw. Sa mga nangungudto pa sana, happy eating. Sa mga nakapangudto na, medyo magtagaturo tindugo na kamo. Nakaning makapagpainundag. Sa mga dai pa nakakatuparti pangudtuhan, magtaga-ipos na tanagkaperang minuto sa sana, alauna na nin pagkahapon. Si Jace nga ni, grabe na ang warm up dyan sa newsroom. Maray na pagkauto po sa gabos na nakaantabay sa indang mga harong. Kumusta po, tabi ka mo? Medyo nagduduro dalagan uran asin init digdi sa tuyang palibot. Partikular na po digdi sa sentro kan Legazpi. Kaya duman sa mga maruluwas sa indang mga harong, masundo kan sa indang mga aki na maruluwas na alas 2 na may mga eskwelahan bagang na shifting na an klase. Magdara po tabi ka mo ni na pamandong, payong, jacket, raincoat, asin iba pa na mga panangga tanganing may bitaranta ang mga helang na posibleng makakuha ta once kita puan nauranan, and then syempre sobra na po bagaan init na namamati ang tangon yan. Maray na pagkauto po dyan sa Manito Albay sa barangay Bagong Sirang, nakaantabay dyan na Familia Saturno. Duman sa mga naghahapot, kan Sabado kaya, may nabasa akong news item sa Lado Nasyonal na si dating Presidente Rodrigo Duterte nagpasiring sa ibang nasyon. Posible daang nagdulag ini sa ipapaluwas na warrant of arrest kan International Criminal Court. Manungod po ba digdi sa sa iyang kampanya kan sa iyang administrasyon na war on drugs. Pero ang pigduman nga ni ininda itong mga OFW tanganing pasalamatan ninda sa suporta na ipigtatao kay Vice President Sara Duterte. Kunyan, basado duman sa mga espekulasyon na nagkakahiriling ta sa mga bareta sa Lado Nasyonal and then naglalakop sa social media. Piglinaw kan Philippine National Police na wala pa sindanin pugol na anuman na informasyon manungod sa mga naglalakop na bareta, manungod sa pagpaluwas mananggad kan International Criminal Court o pagdakop kontra kay dating Presidente Rodrigo Duterte. Ini dahil po sa reklamong crimes against humanity na isinaangat kontra sa dating presidente dahilan nga ni sa madugong kampanya kaini kontra sa illegal na droga. Iyan ang paglilinaw ni PNP o Police Regional Office No. 3 Director as in concurrent PNP spokesperson Police Brigadier General Jean Fajardo. Dahil ang tawara pa sindani na hukuang informasyon na minakonfirmar mananggad sa siring na mga espekulasyon, mga informasyon na nagdala ko po digdi sa tuyang palibot. Sabi digdi, day naman ipigdetalye ni Fajardo kung anong klaseng paghahanda ang piligibukan PNP dahil sa
maagi pa ini sa proseso and wala pa manin koordinasyon sa indan ipigpapaabot, and then ining international police o ining Interpol asin wala pa sindakan pugol ka itong pigsasabing warrant of arrest. Iyan kaya, so may mga nagkahiriling kaya ako na mga tig-share sa mga social media manungod po dyan. Pon pa kan Sabado and sagud ka sa bagong aga. Kaya halata-laton ta lang ang official. May mga dokumento, for sure, may maluwas man na dokumento ka iyan. Hali po sa International Criminal Court. Basta nalig din, nahiling ko, kumusta po ang presyuhan kang karneng urig, pati na itong subuhay na urig dyan sa indong lugar. May pigpaluwas ding presyo ang Department of Agriculture para basado man po ini sa indang monitoring. Actually, last week pa ini and then tigpaluwas 22 minutes ago. As of March 4, sabi digdi, dyan da sa may parte kan probinsya kan Camarines Sur, ay naghali galing si Kuya Jun. Si Kuya Jun ang mga kasimbag kayo ni sa Kuya. May mga ataman siyang urig sa iyang backyard. Sabi digdi, sa Camarines Sur ngaya, basado sa indang price range of live weight and retail of pork, nagkakawat po sa 220 sa good 240 pesos ang kada kilo kan mga buhay na uri. And then itong sa retail, halimbawa kung binuno na, and then ipigtinda na dyan sa merkado, nagkakawat po sa 370 sa good 390 pesos. Sa probinsya naman kan Camarines Norte, nagkakawat man sa 210 sa good 220 pesos ang buhay na urig. Tapos the same lang, 370 tapos 380 para duman sa mga karnina. Sa probinsya kan Albay, nagkakawat sa 210 sa good 230 ang mga presyo kan buhay na urig. Tapos sa merkado publiko na, nasa 360 sa good 380 pesos. Sa Catanduanes, poon 200 sa good 220. Sa Masbate, 220 to 240. And then sa Sorsogon, 200 to 220. Tapos ang sa retail, nagkakawat po sa 370 sa good 380. Ang medyo buro-barato na presyo kan mga karning urig, dyan po sa probinsya kan Catanduanes, sa nasa 300 to 350 pesos sana. Naramdaman ko, may tigsusugo pa lang sa kuyang ina na ipapahapot kung magkano su presyuhan kan urig duman sa saro kong kamidbid na nagbabakal ni na urig buhay, tapos pag Sunday kakatay siya, then ipigpapabakal sa merkado publiko. Iyan ang update hali sa Department of Agriculture Bicol. Ipigpalawas po yan, nagkaperang minutos pa sa nakakalihis. And digdi sa Bicol Region, nagbaba po ang inflation rate para sa bulan kan Pebrero 2024 o 25 kumpara po duman sa nairehistro kan Enero and then kan Pebrero 2024. Hali sa 3.2% kan Enero 2025, nagbaba po ini sa 2.7%. Ang dahilan da po kayan itong pagbagulbol kan paglangkaw kan presyo kan mga pagkaon, and then mga mga bako alcoholic beverages, pati na itong pagbaba man kan presyo kan salado kan transportasyon, and then personal care. And may pinakahababa na inflation po iyo ang probinsya kan Camarines Sur na may 2% na inflation. And then ang sulamenteng probinsya na nahilingan na paglangkaw kan inflation, iyo po sa Catanduanes na may 3.5% na inflation kan mga nakailihis na taon. And parang ngunit na bulan, Marso 2025,
padagos an pagbabantay, monitoring kan Philippine Statistics Authority Bicol kung ano man ang gadaan magiging sitwasyon man kan inflation digdi sa Bicol region. It's either malangkaw o mababa ang inflation digdi, and depende po yan sa mga nakaka-affectar man digdi sa tuyang pamrasyuan sa tuyang palibot. Sa mga mahihilig mag-cellphone and then magkuti-kuti kan sa inang mga gadgets, may nakuha sa atensyon ko kay niong press release kan Matnog Municipal Police Station. Nagpapatanid po sinda duman sa publiko, manungod po ligdi sa sarong scammer, nagpapamidbid-bida po pilang Frank Caller. Ang pigagamit ka ini, bako man siya sa mga website na isisend sa mga messenger, sa text messages. May saro digding number na pigagamit, tapos ang pigta-target ninda, mga lalaking hobenes. Pigiin ganyar ninda na mag-involve sa malaswang aktibidad, tapos re-record at the same time. Pag na-record na ito, Ernesto Bravo, tigagamit pang blackmail. Sisay man daw ang pasaway dyan sa may parte kan Matno, na nag-uuyon na mag-involve duman, tapos halimbawa ngaya, naghahagad ki kwarta ining su scammer na ini. Pag day mo ngaya ako pinadarhan ngaya ki 5,000, let's say 5,000 tigahagad. Ang pang blackmail niya, ipopost ko nga ito ngayang video mo ngayon. Kaya ang Matnog Municipal Police Station, nangangapudan po duman sa mga parents na syempre i-monitor an sa indong mga kaakian sa paggamit kang mga cellphone, tampig bibiktima ka ini. Itong sumedyo aki pa, na medyo day pa man arog kay to kahiwas an sa indang pagsabot. Manungod po digdi sa mga sering kaining aktibidad. Ang pangapuda na po iyan, hali po kay Police Lieutenant Colonel Roel M. Pedro, an officer in charge kan Matnog Municipal Police Station. Gari na asa ni digdi si Sir dati. Tapos sabi digdi, yung ito sumodus operandi na pigagamit ninda, tig video na wara nin pahintulot, tapos tig gigamit na pang blackmail. Kung sa inda po an paggamit da po pagiging pag-blackmail ka ini, an may kukonsiderar po na sarong bayulasyon and pwede pong magsaangat nin kaso. Para protektaran an sa indang sadiri, maging maingat kung may mga kahuron, katransaksyon sa mga estranghero online. Dahil po tabi na mag-involve sa anuman na aktibidad na tatangro sa indo. Kasalida ngayon na kwarta o anuman na kantidad, tanganing day po kamo malansikan mga nasabing scammers. Ako na ugali ko kayan, Ernesto, pag day ko man personal midbid sa social media, mag-add friend iyan sa Kuya Oda may pa nag-add friend iyan sa Kuya sa Facebook. Day ko iyan pig-accept. At the same time, day ako nagsisimbag, i-call or text kan mga day registered na mga numbers. Tanganing day man kita mabiktima kan mga daing kurukararigos na nagigamit po nin mga malalain na paagi, tanganing makapangbiktima. Tamalay mo, pag nagparapakihuron ka dyan, igo nga ni ibagakan sa mga lending ngayon. Tapos may mga tigatangro na mga services, mga programs. Maringani ngunyan, ta medyo naliles na ansa ko yung nare-receive kin sa ring kaya. Ano doon, tigigibo ka itong nata daw ta tigpa para register paan sa tuyong mga SIM card. Day manggraray na iiwasan itong mga nagkaka-receiving mga text scams. Para sa mga text scam, ito pang nagsisend ki mga link gamit ang mga programa asin serbisyo kan manlain ng mga ahensya kan gobyerno. Tapag tig-click mo ngaya ini, makakasabay nga sa imong pangaran, duman sa listahan ngaya kan tupad. Tapos nga, dapat nga, isend mo nga ini sa siring kaining numbers kan sa imong mga kapamilya. Halimbawa, mag-isend mo nga ini 10 ngayang katabo. Tapos automatic nga, makakasabay na nga sa imong pangaran, duman nga sa lista.
Maray na pagkauto kay Kuya Louie Ariola. Sabi na, "Hi Ma'am Angel, maray na udto tabi, watching from Sorsogon City." Oy Kuya Louie, kanun Webes, hali ako dyan sa may parte kan Sorsogon. Lingaw ta ka i-chat, baad lamang Kuya Louie naagihan ta ka or harani ka sa kuyang area. Perang taon na Kuya Louie, di kita naghilingan. 4 years? Malimang taon na si Mumay. Naging amigo ko ini si Kuya Louie Ariola kan nagpasiring ako dyan sa Legazpi City Hospital. Maray na pagkauto kay Dr. Lady Ann Tamayo and Chief of Hospital dyan, head doctor po kan Legazpi City Hospital. And then sa indang mga staff po dyan. Anyways, ngunit na pagkaaga, igwasinda ni na aktibidad dyan, nahiling ko ito, libreng prenatal para duman sa mga bados na mga Legaspenyo. Ana po digdi, kasubagong aga ini, lingaw ko itimbre kay Joshua James Bino, garing mo yan itong pagkaaldaw. Saro sa mga po digdi sa mga programa kan Legazpi City Hospital, pagpapakusugman kan sa indang serbisyo and pagtaupo ni na marhay na serbisyo medikal, duman po bakulang sa mga taga-Legazpi, pati na itong sa mga pagtaraning na pagtaraning na mga munisipyo. Malinig and very approachable ang mga personnel po dyan. Ako mismo makapagtaram na talagang aasisteran ka po ninda and magayon ang fasilidad. And sa mga masunod pang taon, dakol na mga duwang na facilities po dyan and pwedeng makabugta dahil nga ni po sa esforsos man kan lokal na gobyerno kan Legazpi. Maray na pagkaudto sa imo Kuya Louie Ariola. Kuya Chadi Velasco, sabi na good afternoon. Nag-swimming kayo, madam? Daiman, Kuya Chadi. May nagsukoy-sukoy sa ng duwang motor. Pero daiman po kami nakaswimming. Tour bagay ito kang aki. Day ka man pwedeng magpawalat. May service. Halat-halaton mi ka Kuya Chadi na maging free ka. Saka kita maralublob na saraban. Maray na pag-auto kay Kuya Chadi Velasco, hali po dyan sa Ligao City. Ang sa kuyang kapartner po sa Lado Technical, si Kuya John Napoles. And then sa IT niya po dyan po digdi mga OJT hali sa Cat College, si Ernesto Bravo, and then si John April, dumang kita naula sa apelyido, Ostero. Ako po tabi ang sa inyong nakaibahan nguna na pagkaudto. Ako po si Angel Mustaza. Bye-bye. Attention!